Yan. Wala. Abot, abot. Abot. Kita ko na, kita ko na, kita ko na sila, kita ko na sila. Dito, Asan? dito. Diyan. Yan na. Nakita ko na. Eh, Meron sa baba, meron sa taas. Reloading. Eh, Patience, please. Psionic guidance. Direct hit. Love doesn't just explode once. Uy, maubos bala mo pa. Restoring shield. There's no escape. Walang ulti sa Aphrodite ha, pwedeng patayin yan. Dark killer. As- Barrier established. Enemy target. Patay sa Aphrodite, patay sa Aphrodite! Tangina mo ka, pre! Andito Backside sa na lang yung isa, backside yung isa. Backside yung isa kasama nila. nagbabar. Cover shortly. Asan yan? Bar. Sa 40 seconds. Likod mo. Drones. taas? Heal them. Yan, dali. Meron sa ano? Baba. Reloading. Patience, please. Bumaba. Sa taas, meron sa taas. Oh, I Ah, got him. pwede to sa buhay. Bilis Dito lang tayo sa bilog. Uy, baka buhayin si Afro sa baba. Reviving is so I can Ge. Restoring shield. There's no escape. Ingat ha, bumaba yung dark side ha. Ay, buhayin. Okay. Restoring shield. Pawag Take a while. mga gamit niyo. Uy, gagi, ba't nabuhay? Dalawa. Ulit. Hindi, isa lang. Gago, 6 tayo, 4 tayo, 2 na lang sila, 3 lang naman sila eh. Ay, 3 lang. Kami, 5 na lang. 3 lang naman sila eh. Dito ako. Tangina, buhay nyo sa Aphrodite. Bumuhay tanga dito, Open fire. Nice one, isa na lang. Peace at last. Isa na lang. Ground critters. Sino yung napatay mo? Dark side ba yan? Dark side. Phantom na lang. Stealth. Phantom na lang yan. Patay lang Paano ulit sila eh? yan. Nakaupo. Phantom na lang. Pa nasa labas siya ng ano. Dating Galaw na kid, di na mabubuhay dyan si ano. Sa mole. Aphrodite. Bubong taas. Come with me here. Saan? I invite you. Dyan. Here. What a dangerous Feel the smell. gravity of fate. Lan. Ay. Ambush. Uy, Restoring shield. Barrier established. Nice one! yay! Love it like a lot. Sayawan. Attention. Shield here. Tonight's hug Fine. is free.